Wedi misoedd o ymweld â rhai o leoliadau amlycaf yr ardal, mae ein taith ar hyd y llwybr llechi yn brysur yn dod i ben. A heddiw, 'da ni'n Zipworld Bethesda. Ar un adeg, roedd yn un o chwareli mwya' y byd. Ac erbyn hyn, mae'n gartref i wifren y wib cyflyma' y byd. Erbyn hyn, mae hon yn un o gyrchfannau awyr agored mwyaf poblogaidd yr ardal, ac wedi denu dros filiwn o ymwelwyr ers agor bron i ddegawd yn ôl. Wrth weld y mwynhad sydd i'w gael yma heddiw, mae hi'n anodd credu fod cymaint o ddioddefaint wedi bodoli yma dros canrifoedd. Ac wrth reswm, doedden ni ddim am golli cyfle i brofi gwefr y wifren wib.